This time noba ndiyenze ipinti njani ishop ndim i-CEO wakho. Kanti ishop. Abantu bayayithanda nina liye sadumisweni. Akathi shop funeka ibe breading. Bazame libeke lapha ezantsi. But ayodinga imali apha izaba bonakala ebantwini. Ke mani. Eish. Nxila emnandi. Funa ibe indawo evisible kade ebodini. Bantu umntu athi umntu esiza phaa. Athi sendikhupha imali yam yokugqibela because le shop iyacaca uba yenze i-business mind. Xa ndisithi i-artwork yam ayibonakali apha. Funa iyenze icace into. What is this? Rhadi shop. Khala abantu bonke bathi rhadi. Bakhala ngam. Khala bakhala she on, khala khala she wina. Wena kwasa. Nansi iShoprite naye waqala ehlobo. Wathi stand, wathi bhodwa. Faka ibranding yakhe. Abathenga abantu. Yes. How do you like this? Oh, izinyanya zam ziyandiva mna kandikhala. Ndikhala ziphenduka. Okhala zome, khala zome mna mama. Baby, baby, baby. Ngibona wena ndibanovalo, ngiyakuthanda baby, baby. Yeah, my baby, baby. Ngibona wena ndibanovalo, ndibanovalo, ndibanovalo. Xoxa ngibona wena ndibanovalo, ndibanovalo, ndibanovalo. Xoxa ngibona wena ndibanovalo. Uncumo lwakho luyaqoshisa uthando lwakho. Ndiyayazi ubana le izayenza umona basebantwini. But yona artist le. Rhadi shop. Bengasemva ndithi rhadi beyedwa shop. Xa yena le yam izawuba nomona. This can take me far. Le yinto efuna oo-cash bill le. Khathela. Hayi, kanya. Hayi, tshomi yam. Kanya. Khathela. Kanya. Ebonini Yintoni? intle le nto ndiyibona apha Khathela. Kaphika enkulu. Khathebe intle le nto ndiyibona apha yile nto kuthiwa ivenkile ke ngoku. Xa Kanya. inje. Kanya, wena utsho mzali yazi. madoda. Ndixelele uba awunamona ngam kanye. Khathebe. Balelele ibole uhloka ungxaki ncinci intle into yam eziya. Hey madoda. Kanya, yabona ibhizinesi yam ibonakala kwisibhanxa ngoku sisiza phaa irhathi iyacaca. Khathebe. Asinayitheka fa le nto khanya. Sifake laa ndaba yakho yamayeza apha. Sithengise la mayeza khanya. Thingisi, Khathebe. thingisi khanya. Yabona Khathebe. Yabona uba ufuna uxabana nam Khathebe. Yabona uba ufuna uxabana nam Khathebe. Yintoni elwisayo kule nto khanya? Thula Lukhaya. Lukhaya, thula. Yintoni? Uzawuxabana nam. Xolo mankhanyo mankhanyo. Madoda. Yibalisela ngento. Siyike kofa. Ekanti ulibele kuthethe zam nje wena. Kakuthethe zakho. Bondini, elaa xhegwazana pho. He? Elaa xhegwazana pha. Yintoni kuba foni laa xhegwazana? Khanyo Khathebe, Bondini. Gela fok khanye. Xa ndijongile ndisisibhanxa ndingathi ndingamithisa amaxhegwazana aphambeneyo futhi ebomini. Khathebe, Ayikazibheke khanye wena. indlebe entle zombini. Landlord. Sorry mankhanyo man. Ah, landlord, landlord. Yeke Khathebe. Xolo khanyo. Yeke Khathebe ndihamba apha. Along loko ndini. Lelo. Alisimona le. Tseka khaya uthini. Tseka. Nonke amakhwenkwe kumkhaya. Rhadis. Ngene million. Ding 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 ding. Bana bam bonke bayazidudla. Betha nezila ipaloni. Phoswa yeyogurt. Amane ngicala. Betha cheddar cheese. Umntu rent. Hayibo. Tshini masa. Emasa wam. Kaba ngoku masa ukhumbula kwakho ngoku masa. Madoda, ukhumbula kwam nto Hey. bhanxa bantwana okuthethayo. Ndifunda le nto ibhalwa apha mna. Bhalwa apha. Hayi mani masa kubhalwe ntona? Kuthiwa kurentiswa ngegumbi apha kule ndlu. Bazohlala phani balapha. Kurentiswa ngegumbi. Hayi madoda ngumhlola. Hayi, ayingomhlola lo. Yingidonke lo. Plani zam zonke ezi. Hayi mani, uthini na wena? Hayi mani. Ndifike apha ungxaki apha uhleli yethu ungxaki apha. Abantu balapha abazona babaphi. Ungxaki undixelele uba heyi kuthiwa indlala apha usisi wakhe umke nemali segranti ngoku akakwazi ugrosala kwathini thini. Ndithi ngxaki. Thatha le ndlu ezihostele. Rentisa apha ufumane imali. Ziiplani zam zonke ezo. Okay. So niyarentisa nongxaki. Ya, ungxaki uyamfuna ukhona umntu omaziyo ofuna urenta. Umntu ozawurenta uzohlala nongxaki. Ya, bazo room neroom, room zilento zimbini. Bazohlala ezirumini. And then ke ngoku badibane ngekhitshi. Nangedane room xa bebukela ibhola apha etivini. Bazadibana ngerumu? Hayi, mandihamba. Hayi, mandihamba. Hayi ndimkile. Hayi. Konke nje. Hayi, nam ndimkile. Hayi, plani yam yonke le madoda. Ungxaki ubhuti omkhulu, ubhuti wam lo, kwazi umshiya. Hayi, kodwa. Hayi, kodwa urhulumente nam ungxaki ndincedile. Hayi. Kaloku fumana nje umntu. Mama msiwe into enye one thing jonge ezaa ntwana. Andizigothile ke mna ke nazi ngoku seziqala ishophu phaya ivenkelana yazo ngapha. Alright, uzigxothe mani and ke ngoku mna ndiyajika nojika mani apha kudala ndikukhapha. Kaloku uyayazi nje nawe laa ntwana kokwenu nje uRhadebe nguphuncuka bemphethe laa ntwana uyilawula ngapha ibhuma ngapha iyamunyuluka nje. Siyana, into edibene nalaa ntwana andifuni noyiva mna. Ndidikwe yiyo kwanalaa ntwana uliye. Wesinguwe lo. Ndithe jonge ntwana siya. Ndithe jonge ezi ntwana. Ngoku sendidibana ngoku nentwana seyisebhedini yam. Kodwa nawe uyazi nje nabawukazi uba mna ndiqala ndiyindoda emaxhapheshu nje ndimatasatasa ndiyasebenza kaloku nam nje ndinefelemi efuneke nditake care of uyayazi nawe nje loo nto. Lena into bendiyithetha uyimameliswa yintoni ke ngoku msiyana? Uthe uzayijonga mos yonke le nto. But ke akusenani mani ngoku azihlali phaa kuwe zinevenkile venkile leyo endikrokrisayo. Ikrokrisa Uke nto. waya phaa. Ndikhe ndaya phaa ezaa ntwana msiyana. Zandithi bhunyu ngamehlo. Yangathi ntwana zindazi. Wesley yasendlini. Iningathi naso nesigezo hi. Zinamatshamba. Ngebobosana nje elincinci ntwana. Ndaqonda asuka mandihambe mani. Andifuni mani undive kakubi mani uyaqonda? Ndiyayiqonda mani uba uRhadebe ligazi lakho. Kodwa uRhadebe yintswelaboya uRhadebe. URhadebe yimpula kalujacu akanayo nesenti emdaka. Iyandimangalisa into yokuba yena nalaa nqalintloko wangapha ezilalini uLiya ndithi qina bo ngoku sebenevenkile bayibile laa mpahla bayithengisa. Hey, Siyana ndithi kuwe andibayiba abayiba andizikhathale into edibana nale ntwana. Wena uyayithanda into edibana nale ntwana andikwazi mani. Khakha kundiyeke ngale ntwana. Hayi khawume mani bawukazi ndibona kakuhle. Kwenzeka ntoni apha? Tyhini. Ah mani. Asisesimomondiya sikaMary nesi. Isimomondiya. Hey man. Help us bring Simrere home. Last seen wearing a cream polone. Hey man. Ngulo mntana mos lona KaMary. Mary lona esasigumgedle. Ulahlekile. Washa, Tim namagang nabafethu sibele. Mabezama ukusibora sibele. Yeah. Liya. Anonambuyile. Liya. Eyithanda boy. Eyithanda dam. Intle Liya. Liya joli. Rhathi ishop Liya. Ishop ngoku Liya yaziwa yasibhanqa tam Liya. Ndicela uqala. Ngithe enye into lapha sithe sathi rhoti rhoti iyabonakala. Nantsi ishop Liya ine-branding ngoku. Xa uvula ishop Liya funeka uyihlabe i-branding yakho. Fake branding. Akho mntu oyaziyo rhathi ishop uyaloo nto? Ebra ndibonakala apha kuwe ne. Ubhanxa bantono, ubhanxa bantono. Liya, Liya, ndiyabonisa Liya. Ndifake i-branding yekumona Kutheni Liya. ibhale irhati shop, irhati shop le. Ndayibefethe Li. Hayi bo, singaqala ishop sobabini ogqiba uzobhala irhati shop. Hayi bhuta, awubhuti ke. Andibhuta ntoni? Uyaphambana. Azoqala ishop soyithi ugqiba uzobhala irhati shop zodwa. Liya, ngathi awuzazi isikhundla sakho. Yebo. Liya umaneja wena apha. CEO ndim apha. Asikho ke nakancinci isidingo soba ndifake noLiya apha. Ibizangena njani futhi kwakule pisi le nto kaLiya. So ishop siyiqala soyithi kodwa ufakela igama lonke. Eyi, stupid odini wena. Yazi yazi into eziwisa ishophu ezili. Mayiwe, Iwene mayiwe, uyithanda njani? mayiwe. Uyaphambana utama. Rhathi ishophu. Iboya sisaphuselana. Khona enye into ibigqitha apha emfama. Yathi ndayibona le nto. Mfama laa ntwali. Mona jealous down ngesuthu. Kasuthu mona dula fathi liya. Sizokwazi ukuthi ngithek. Khalisho ameshehoke. Kanti yopopa. Yho mani, sihambe. Lo mntana omhle kangaka. Ha mani, kwenzeka ntoni? Ingaba ulahlekile mfondini? Yabona lo umntana andifuni ukuxokusela akasoze alahleka. Akalahlekanga lo mntana. Lo mntwana lona ufuza umamakhe lo mntana. Lo mntwana akalahlekanga useSnake Park nca esifubeni senkwenkwe. Usenkwenkweni lo mntana. Yiva ndikuxelele ufuza unina lo umntana Ah, man. esesigumgedla uMary. Siyana, andiyali le nto uyithethayo. Andiyali uyithethayo. Kutheni ezaba lapha nje? Kutheni ezawubekwa apha nje? Fondini, jonga wena konto uyaziyo wena. Qha kuzawufuneka thina sihambe sike siyoyiqonda phaa kokwabo ukuba what qhubs ngaye. Mamela, yithi ndikuxelele le nto ingathi wena uzazi izinto ezi. Ndiyakubona uba le nto yakho yomamane uyoloba intlantsi ngapha nengqondo uye ingene Kaloku msiyana bendikhe emanzini. ndanqaba, bendikhe andabikho. Andizuwazi yonke into. Yiva ke ndikuxelele. Uyayazi into yokuba ngabana ixesha elilonke yonke le minyaka sihlala apha thina sisazi into yokuba utata walo mntwana walandulelayo eli hlabathi. Eh? Kanti utata lo mntana akabhubhanga usaphila. Hayi, hayi, Msiyana, uthini ngoku? UMary, hayi Msiyana. Fonini, buza apha kum mna Msijo. Ndikuxelela izinto ezi wena ungazaziyo uba ngubani utata walo mntana. Ubani ke nguMsiyana? Uyayikhumbula laa ndoda? Laa ndoda lena inalaa gephu ingathi yigeyithi yaseSamathi imnyama. Laa ndoda yayingunozakuzaku man ngeli xesha. Phaa kumaBhibhibhi. Yebo. Uhamba. Tyhini, uyabona ke uhamba. So bebelunga noMary. Fonini, ndithi kuwe uhamba ebemphefumlela Yeyi, uMary. yeyi. Eh? Hayi mani, ikhona intswebu kulaa hamba nalo mntana. Hayi Msiyana. Fonini, into azakufuneke ikuncede ungake ulinge uthi uve ngam ne. Hayi mani, ntoni Andiyazi ndiyahleba umthetho lo wam niks, utana. Andikwazi qha ndisendikuxelela Hayi, uba asundenza loo nto, ungathi uve Msiyana. ngam. Hayi utsho ubudikiwe fondini, nam wekudala ngoku Msiyana. Yhe fondini. Nalamahlebo akho fondini, ndingxamile mamela, uzawuphinda sibambane. Okanye- Imali, yimali lena mfondini, masambe siyoyiqonda le nto yoba because asiboni uba kuthethwa ngemali phaa kodwa ke siyabona uba missing, umissing kaloku under missing uyayibekwa imali, uyaqonda? Ya, omfumeneyo. Phepha. Kwameri mfondini, masiyoqonda le nto mani, masambe mani. Eh, wena Andisajikanga, andisajikanga. Mamela msiya. Money talks. Ngoba singafumana salosana kule. Singayifumana. Zani bayafuna. Seka. Ishop yam le ngibisiyo. Liyakuseka mani. Sekum wena. Liyintoni yenzayo mani? Sekum. Liyintoni ibhanki benzayo li? Sekum. Funa ubona ntoni liya kwathini? Ufuna ubona ntoni wena? Yintoni enjani Wena liya? ufuna ubona ntoni? wena? Makoti. Wena Liya funa ubona ntoni liya? Undibambe kanje. Ufuna ubona ntoni wena? Liya funa ubona ntoni wena? Undibambe kanje. Liya yintoni funa ibona? Ndiyakoyika ingxaki yakho. Ndiyakoyika ne. Liya yintoni funa ibona liya? Ndiyakoyika. Makoti. Ndiyakoyika. Liya mbulalo liya. Uzokwenzani? Liya yintoni funa ibona? Uzokwenzani wena? Hawu nabhuti omkhulu. Hayi amashezi. Uzoba rayithi. Uzoba rayithi. Shezi mfundi, hey shezi. Intsuku mfundi ndilele phantsi isizinyo shezi. Ndiyalazi izinyo. Aqaqamba. Mbo umlomo ukekele mfundi. Ude wambi bana. Ungathi ugqosha isiqhaqha okanye uyehashini. Uqalile ugeza ke. Ndiqhwaba noba ndinezinyo ungalingi undilibale shezi. Bhuti omkhulu. Tyhini suphambana. Akamfumani umntu. Oh umntu apha endlini. Yabona Ah, yabona yabona shezi. kule ndaba umntu ungajonga abantu baphangelayo bodwa. Abantwana besikolo basuka kwezinye iindawo bazofunda kwizikolo zabetinarha. Abazali babantwana banemali. Xa uthi ufuna indawo irente, faka yena ungajongi umntu ophangelayo. Kaloku shezi sixhome laa nto phaa egeyithini. Okay, yingcama Nawe ndim ke xa unantsi kupapasha upapasha uyaqonda. Hayi. Kodwa ke ndinalo ithemba yona shezi. Uzawude afumaneke umntu. Ibelief. Belief, I believe shezi. Uyayazi ibelief ithetha ukuthini? Mkhulu. Ntoni? Nantsi apha next door. Oh hayi hayi. Makhelwane baya Yeke zantwana zihlale zisilwa shezi zantwana. Samsunqana, Ndinqanda ntoni mfundi uxelele uba ndinezinyo. Shezi ndinezinyo mani. Ndizibe ndonqanda nezantwana zigeza nokugeza zantwana. Apho funyanisini izinto. Tyhini. Abantu zangabayeka abantu besilwa bakho. Hamba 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 shezi. Yonqanda apha ziphinde zindigqibezele zantwana. Yinti. Hamba shezi ngilale man. Yini shezi? Washa, washa. Ndim namagang nabafethu sibele. Mabezama ukusibhora sibele. Liya yintoni funa ibona kodini? Liya ufuna ubona ntoni boy? Hayibo. Liya. Yebo, ufuna Kanjani? Kanino madoda. Kanino. Solo sami sikolele lapha emhlabeni. Ebulala Kwenza kanje Rhadebe masolikhwanke mani hayibo. Cheers. Ambulali yami yalona. Ungabe umbulele uhlala etrongweni. Abantu ababulala abantu bahlala etrongweni. Ubulala ba xa undibulala ndizabe ndiphi? Xa ungabulala ba ingxaki yakho wena ucingana ndiyakoyika. Hayi ndikoyiki ndiyakuhlonipha mfana meva. Hayi Liya wena. Hayi Liya wena. Liya ndakhe nabanjwa Liya yeva Hayibo, hayibo. Ndakhe nabanjwa Liya yeva Liya ndiwubhungane ndedwa mna odini yeva. 1 billion 2 billion years Rhadebe, akwenza kanje, madoda. Mna isisila senkukhu nimoti sibona mhlwala igquthayi Liya yeva. Jonga mfana am andinaxesha noba ngubhungane okanye ngubani nguntsulanye nguqhaka uvala ibutheni andinaxesha lakho. Just know wena uba ndikoyiki ndiyakuhlonipha wena ndicela kabi ixesha elide. Ntwana ithathe chance ndisele. kum. Ndisele. Hayi, madoda, yini madoda, yintoni eniyenzayo, mani? Ubosimnani bani ntoni? Ndingathi ngoniphila kanje nenza. Liya. Ndincoma le nto nenzayo apha intle evenkile. Nyoka Liya, mna likhupha ilwimi ngaphandle Liya. Kongxaki. Jo Liya ulibele uba ndiyaheda. Rhadebe, Rhadebe, Rhadebe. Angeke Jesi. Ah Jesi, usiphazamisi boy. Hayibo madoda. Anqande madoda. Liya, thatha chance ne. Anqande Rhadebe mfondini. Ayikho ntle le nto. Bazothina abantu abamelwa abantu abamelwane bazothina. Okay. Bazothi abamelwane ngabantu abanjalo. Rhadebe. Ngiyakthanda baby, baby. Yeah, my baby, baby. Xa ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Oh, xa ngibona wena ngiba novalo, ngiba novalo, ngiba novalo. Oh, xa ngibona wena ngiba novalo. Uncumo lwakho luyaqoshisa.